السلام عليكم. اليوم راح نشوفوا الموضوع الثاني تاع شعبة الأدب والفلسفة، التصحيح ديالو. Voilà, part 1, reading comprehension. Okay, le texte على هذا Babylone، على الحضارة تاع بابيلون. Okay, donc واش عطاونا في الأول؟ قالوا لنا 1, choose the answer to complete each statement. Babylon was first established as a وشنو؟ City, harbor, second port or an empire. Okay, was first established. أولا في الأول كيفاش كانت؟ واش قالوا لك؟ Yes, هايلك was the largest city found more than as a small port, donc harbor. Okay, هذه هي. ثاني, the city of Babylon was well known, visited, appreciated. Was دينا well known. Okay, هذه voilà. وبعد ثالثة, the Iraqi cultural heritage was developed ولا ruined ولا protected. أما in انتم شوفوا la date هاك لهنا 2023 de 2003 after the invasion of USA. Okay, قال كاين the 2003 invasion of Iraq. يا اخي بكري كانت اسمها بابلون ودوكا ولات Irak. Okay, donc كيفاش قلنا؟ Ruined, was ruined after مور هذيك l'invasion تاع les USA. Okay, كي زمت على les USA. Voilà. ومن بعد identify the paragraph in which each of the following ideas is mentioned. A. The site of Babylon was severely harmed. كان vraiment مضرور بزاف مضرور. Donc paragraph 3 هضروا عليها. B. The establishment of the Babylonian Empire وين هضروا عليه؟ Paragraph 1. في الأول قال لك was the largest city in the Babylonian Empire. Paragraph 1. Good. Questions. So when was the city of Babylon built? وقتها؟ قالوا لك it was built, yes, more than 400 years ago. هكذا لهنا هايلك founded ولا built كيف كيف. Elle a été fondée more than 4000 years ago. Okay, هذه هي when ساك تعطوا لهم une date 4000 سنة. Okay, more than 40 years ago. Okay, good. ومن بعد 2 B, second question B. Okay, how did Nebuchadnezzar manage كيفاش قدر to strengthen the protection of the city؟ كيفاش قدر يقوي حماية تاع المدينة؟ Okay, كيفاش؟ واش قالوا لنا؟ Okay, He managed to strengthen the protection of the city with three rings of wall. هام لهنا. Fortified ولا strengthen كيف كيف يقوي. With three rings of walls. هذه هي. With three rings of walls. Okay. That wall بلا ما نكملو. That wall لا لا with three rings of wall هذا هو المهم. Okay. باش يقوي les murs تاع الحيوط تاع la cité with three rings of walls. Good. ومن بعد the last one, C. Is the site of Babylon still intact? Justify from the text. طيب كلا بابلون حتى دوك مازالها صحيح الا ما تفسدش ولا كيفاش؟ و justify. Donc bien sûr no, نقولوا no, it isn't. Okay, ومن بعدها قالوا لك نديرو le dernier, the last paragraph. Voilà, after the Iraqi invasion of after the 2003 invasion of Iraq, okay, United States forces built a military base on the ruins of Babylon's. ومن بعد نقدروا نكملوا، نقدروا نحبسوا له ولا نكملوا. The UNESCO reported the base caused major damage. Okay، la base هذه اللي بناوها les États-Unis، major damage to the archaeological site. Okay، donc vraiment ضربة كبيرة. Donc نقولوا no، it isn't، parce que les Américains هما جاو بناو هذيك la base فوق هذوك les ruines. United States force built a military base on the ruins of Babylon. Okay، ونقدروا نزيدو لازتو، c'est pas méchant، l'UNESCO reported كيما قلنا، حتى نشوفو من بعد يعطونا le corrigé officiel كي بداو يكوريجيو، parce que مازال ما بداو يكوريجيو. Voilà، ومن بعد find what or who do what or who the underlined words in the text refer to ولا refer to in the text. A، that. That واش يجينا؟ هاوليك that له، وين راه نشوفوه؟ That، هاوليك that، هاوليك وين يجينا؟ Donc that، c'est Babylonian. هاو juste قبل no، بس نزيد نحبط باش يبان مليح. Neo Babylonian Empire، نقدروا نديرو empire même، نزيدو هكذا يحسبوا لكم en principe neo، نديرو كاع هذا خير، Neo Babylonian Empire that. صافي، هذا juste كي يكون that اخي which ولا who، juste اللي مقبل منه يعود الى juste اللي مقبل منه، Neo Babylonian Empire. Okay، ومن بعد واش كاين؟ Next one، واش قالوا لنا؟ It، هنا it، هاوليك it. Okay، it يعود الى وشنو؟ It، yes، the empire. Okay، ولا هايلك it على هذا the empire of the capital city of Babylon. قال لكم the empire of، okay، جاء مقبل، voilà، هو the empire or the city of Babylon. Babylon، عم يهضروا على Babylon the city هذه ولا the city of Babylon. Okay، كيف كيف، city ولا city of Babylon. Okay، good. والاخر them. Them واش نديرو؟ Them، هاوليك them، en principe c'est un pluriel، donc faut que un pluriel اللي يعود لي عليه. Them، راهم يهضروا عليه les murs، the walls of Babylon، the walls of Babylon. Okay، good. دوك انا كملنا la première partie تاع هذا find، انا درناهم. Okay، دوكا نشوفو la deuxième. Okay، la deuxième واش قالوا لنا في la deuxième؟ قالوا لنا text exploration. Okay، find in the text، okay، find in the text words closest or words or phrases closest in meaning to the following: reign or reign، le règne. بورمي نقولوا le règne تاع الحكمة كي يكون ملك. اما هي paragraph 1. Okay، rule، rule، نشوفوا في ال texte paragraph 1، هم قالك the rule، الحكم، paragraph 1، وين راه؟ Power، rule، هايلك the rule، okay، of Hammurabi. Okay، ومن بعد ثانية approximately، paragraph 2، roughly. Okay، هايلك roughly، roughly، à peu près، approximately، roughly، environ. Okay، rebuild، paragraph 3، paragraph 3، 1، 2، 3. حسبوا مليح واش داروا لنا. هاي reconstruct، reconstruct. Okay، هاي to reconstruct or rebuild، synonyms، it's the same. Okay، good. دوكا هادو complete the chart as shown in the example: verb، noun، adjective. To acknowledge، knowledge، knowledgeable. To flourish، flourish، واش عندنا؟ نسحقو نحوسو le nom ولا l'adjectif. Le nom يقدر يقعد flourish، وهذا فيه بزاف les possibilités. دوك ان شاء الله كي نوري لكم. كي يلحقني le corrigé officiel يمدو بزاف، انا نمد تاوعي وما يزيدو، ça c'est fort possible يزيدو واحد اخرين. يقعد flourish، okay، flourish صافي كيزدهر كيف كيف. Flourish, flourish, c'est un verbe régulier. وكاين flourishment, flourishment, okay، يقدروا كاع تعطوا لكم في زوج، sont corrects. Flourish, flourishment، وكاين en principe واحد اخرين، okay. والاخر flourished. En général les adjectifs نزيدو لهم ed، كاين les élèves يزيدو لهم ed وهذيك هي وتجي صحيحه. Flourished ولا flourishable، flourish نزيدو able، okay، في l'adjectif، ولا flourishing toujours لهنا. Flourished, flourishable ولا flourishing، okay. و sûrement يكونوا كاع واحد اخرين، دوك نشوف التصحيح الرسمي. ومن بعد construction, le verbe to construct. To, c'est un verbe régulier aussi, hein, كيما هادو. To construct, ok, construire, to build, to construct. Construction, le nom. L'adjectif نقدروا نقولوا constructed ولا constructive, constructive، ويكونوا واحد اخرين sûrement. Constructive, okay. ومن بعد عطاونا adjectif لهنا power, powerful. Le nom, power, power, le pouvoir, ok. Le verbe نقدروا نقولوا to power, il existe to power ولا to empower، وكاين d'autres en principe. Empower نزيدو له er و c'est un verbe régulier aussi. Power لهنا en principe كاين غير واحد، peut-être هما يسبوا واحد اخرين corrigés maybe ان شاء الله. Now let's see number three. Ask question which the underlined words answer. A. So what is underlined here? On the ruins of Babylon. كيكون عندنا هذا وصفك يدل على مكان، donc where، donc نديرو where, okay، و le temps past نديرو did plus stem, okay، ونكملو poser la question. تولي la phrase هكذا: Where did the US forces build، ماشي T، يعني درت هكذا كلها D. Where did the US forces build a military base? Okay، و B واش قالوا لنا؟ Hammurabi turned Babylon into a rich city. لهنا يدل على who, a person, the subject. Donc سهلة هذه، نحو هذا ونديرو who. Who turned Babylon into a rich city، و le verbe يقعد هكذا ما يتبدل ما والو، okay. دوك الاخرى ال questions هادو reorder the sentences, okay. ها هو عطانا هذا، donc على بالكم قلنا نبداو هي الاولى هي D, culture. شوفوا capital letter, la punctuation is very important, okay. Cultural heritage is not only limited to documents and collections of objects. هاي كاين virgule وهنا la suite تاعها هاي لهنا but it is، donc هادي D, c'est la one, okay، هاي ليك one، ومن بعد but c'est la deuxième, okay, la B, c'est la deuxième, okay، ومن بعد A, la troisième, okay, A, number 3، ومن بعد وشنو الاخرى اللي بقات لنا؟ C, okay, C, voilà، هاي ليك that it is crucial or vital to preserve it, number 4, okay, voilà. ودوك واش عندنا؟ Written expression. كيما نقول لكم كل يوم vous prenez le sujet الاول guided, okay, voilà. Cradle, le berceau، مهد of many ancient civilizations، وكاين اللي فسدوها. واش تقولوا؟ تكتبوا a newspaper article to urge the authorities، باش تغصبوا تبريسيو. Les autorités to take, authorities, authority, السلطات, to take action in order to protect this heritage. Heritage هذا تاع ثقافة وهذه الحضارة. Donc هاهم ليك واش بهادو تقدروا ديروا. Topic 2, money laundering تاع تبييض الأموال, seriously threatens يهدد the development of the country and its financial system. Write an article. Article كيفاش كانت؟ كي شغل paragraph, okay, to your local newspaper to suggest measure. تقول to suggest, let's do this ولا that, باش تهضروا تبروبوزيو des إجراءات, measures to fight this unethical practice. Voilà, وإن شاء الله بالتوفيق، وإن شاء الله prochaine fois نديرو subject 1 تاع foreign languages تاع اللغات. Bye bye.